Yang khe bubagra chini lead khlainai bubagra, boni khe jabara. Election ni swkang kaisa kok samani tongo. O BJP, o CPM, o IPFT, norok chephang natok da khna ka hwnwi. Tangwi sai da man. Je babai chini party office phelek soka, aphuru ang sago. Chethuang natogo o bwrwi, chethuang kainai, lok chethuang lok phurunai, kamini borok rok chwla phan gwnang gwnang rok, ruwa bai phungsa tan khang khe, a bwrwi khe sao phungba robok di hinwi nai. Abo hai kheno ang samani, IPFT, CPM, BJP norok je chepano Tipra Mothani party office soksa de, e pasta achainai. Obo hai khe robok nai hinwi samani. Abo tini taya taya poroman. Oro tini 288 jona okal ma hai somoyo na election tongo, na bwskango kuno tongo. Hai phano phaikha. Tamni bagwi o borok chethon tanma hai tanman bagwi phaikha. Borok buchinani rwngkha. Twrwk twrwk buchinani rwngkha. 25 bosoro Bamfront sorkarno nasrajak laikha, Bamfront, Bamfront khe khwnai manlaiya CPM no, borokno tei jaga ta rwsidi. CPM rokno mechanna bagwi sabo phaikha Rampodo. Bamfront no mechanna bagwi phaikha Rampodo. Tak sorkar phaimani bini sumse August-o photo hujak thaka. Rampodo ni August-o photo hujak kha tamo wngkha Bampodo. O August-o photo kwrwi thangkha bwle. Bamfront no nasalo ma rwnai, ma rwnai hinwi chwng tabuk le hai hinwi chwng Rampodo no jidiri rohor laikha. Tangwi bini sumse August-o photo kwmai thangkha ba, bobo Bampodo wngwi thangkha. A tongmung tongo. Je CPM amolo chini borok je satokjakmani, je susinto, je bonchito khlaijakmani, o bongni 3 bosoro chwngle bo sorgo saka ma kakha. Sorgo saka ma tongwi kha, ma tongliya. Haini bagwi borokno puitu chanani kok kwrwi. Bubagrani against o je tongnai, je leader, bini against o tongnai, abo kuno leader ya, bubagra ya, ayang khe tei khaksa jabra. Yang khe bubagra chini lead khlainai bubagra, boni khe jabra. Haini bagwi chwng bubagrano logi ma rwnai.